Di parti di BIA, nos ta sumamente kontentu ku nos por forma parti di e komishon spesial akinan di gobièrnu di Boneiru pa yuda no solamente garantisá e airlift ku Boneiru mester, pero tambe pa den un futuro hopi serkano krese esaki. Den nos reunionnan na Kòrsou pa BIA loke tabata di importansia ta mantené e kantidat di asientonan ku tin awor aki semanalmente ta yegando Boneiru. Na e momentonan aki InselAir ta garantisá mas ku 2000 kupo, mas ku 2000 asiento riba un base semanal pa Boneiru i ta esakinan ta lokual ku nos ke mantené i si ta posibel krese esaki tambe. Den nos reunion muy en partikular ku e presidente ehekutivo nobo di InselAir a habri e oportunidat pa BIA, pa TCB, pa Boneiru en general por partisipá den e plan di maneho nobo ku di parti di e presidente ehekutivo kinan lo mester bai presentá pronto na akshonistanan prinsipal di e kompania. Awor, un business plan ta algu ku un vishon. Un business plan ta algu kaminda ku unda e kompania InselAir lo mester bai ta bou di liderazgo di e CEO nobo. I di parti di BIA, i mi ta kere di henter nos delegashon, nos ta ta sumamente satisfecho ora ku a wòrdu risibí ku apertura ku nos tambe por partisipá pa duna kontenido na e business plan aki, ku despues di a stabilisá e kompania lo mester bira e rumbo nobo pa e InselAir ku lo mester bai sigui duna aporte, sigui duna kresementu i konektividat na nos islanan i en partikularmente na Boneiru. Di parti di BIA nos a ofresé tur nos apoyo na e presidente ehekutivo nobo di InselAir, kaminda ku ya kaba sierto di su pensamentunan ta kuadra ku lokual ku nos ta deseá pa Boneiru tambe, en todo kaso pa mira mas frekuensia i mas kapasidat di buelo riba Boneiru. Un di temanan importante ku a resaltá ta ku pa por logra mas kapasidat i mas frekuensia ta ku e buelonan lo mester no solamente sali na ora, pero ku e buelonan mester tin un quick turnaround. Ku otro palabra, ku nan estansia na tera mester ta mas korto ku ta posibel pa dentro di un periodo di tantu ora por ehersé mas buelo. I mi ta kontentu di por bisa ku Boneiru ta konosí, aeropuerto di Boneiru ta konosí ku su afhandelings, efisiensia di afhandeling ta hopi haltu, ku e turnaround di buelonan ta mas ménos ku ta posibel. Nos ta mira e aserkamiento ku e komishon di Airlift a hasi siman pasá no solamente ku outoridatnan di aviashon sivil i outoridatnan ekonómiko na Boneiru un punto hopi klave, pero mas tantu kaminda ku nos a establesé direktamente ku e gerensia nobo di InselAir kiko t'e nesesidatnan di Boneiru, kiko t'e prioridatnan di Boneiru i kiko t'e vishon di Boneiru. I ku un dado momento esakinan tur por wòrdu tradusí den e plan di negoshi nobo ku InselAir ta trahando riba dje, ku mester ta kla, si mi no ta ekiboká, señor Stasia, aki 90 dia. Ya. I ku esaki un dado momento Boneiru lo por gosa di un stabilidat i mas ku stabilidat di un kresementu den e kapasidat di stulnan ku nos mester entre di Aruba, Kòrsou i Boneiru i Isla Riba tambe definitivamente.